Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 9 ingin menjelaskan tentang kerajaan Kediri. Apa yang Anda ketahui tentang Kerajaan Kediri? Kerajaan Kediri adalah kerajaan bercorak punduk yang berdiri di Jawa Timur setelah pembagian kerajaan rutin oleh Raja Airlangga. Siapa nama tokoh pentingnya? Tokoh pentingnya antara lain Raja Airlangga, pendiri Raja Jayabara, raja terkenal serta Empu Sedah dan Empu Panuluh, pengarang karya sastra besar. Kerajaan Kediri berdiri karena Raja Airlangga membagi kerajaan menjadi dua bagian untuk menghindari pembuatan kekuasaan antara dua putranya, yaitu Kediri dan Janggala. 6. Kerajaan Kediri berkembang pesat melalui perdagangan, pertanian, dan sastra. Pemerintahnya stabil, rakyatnya makmur, dan banyak karya sastra terkenal seperti Kakawin, Batrayuda lahirnya pada masa itu. Kapan kerajaan Kediri berdiri? Pada sekitar tahun 1042 Masehi dan mencapai masa kejayaan pada abad ke-12 Masehi di bawah pemerintahan Kerajaan Jayabaya, di mana kerajaan Kediri berpusat di Kediri, Jawa Timur, di sekitar sungai Barnastas. Sekian dari kelompok kami.